Bula vinaka na vakarorogo tiko mai vei kemuni kece na sema tiko mai na vuku ni nona bure na noqu itokani. Na yacaqu o Apisai Caginakana Moce. Au gone ni Nabobuco. Ena tikina o Nabobuco, na koro o Rewasau. Na yasana vakaturaga o Naitasiri noqu koro. Voleka toka yani ena tobu ni livaliva Monasavu. Au vasu tale ga ni Colo kei Ba ena koro o Nadala, ena yavusa vakaturaga o Nubu. Tikina o Savatu, dou kilai tani tu na vanua vaka Nadarivatu ena Colo kei Ba, e. Au tiko qo e Australia, tiko vakavuli ena koronivuli na New England University, na Colo kei New South Wales. Voleka toka yani na border e Queensland. E yawa sara tiko mai, yawa sara tiko mai Sydney. Rauta ni voleka ni 500 na kilomita mai Sydney na vanua e tiko kina. Mai na Colo, mai vuli tale na Colo kei New South Wales e Australia. Na cakava tiko dua na program, na yaca ni program na Bachelor of Sustainability. Me vaka niu cakacaka vakamatanitu, cakacaka ena tabacakacaka ni veikau se na forestry mai noda vanua. Au mai tasogo tiko na vuli ena vuku ni scholarship ka veivuke kina matanitu o Australia, dau kilai tu na Australian Awards Scholarship. Ena vuku ga ni vanua au veiqaravi tiko kina mai Viti na tabacakacaka ni veikau. Vei kemuni na lewe ni vanua, sega ni tara tiko beka na veika keitou vakayacora. Baleta levu na gauna au sa cakacaka ena loma ni ono na yabaki se bera ni mai vuli. Levu na gauna ra dau nanuma o ira de ni cavuta na forestry, ra cavuta mai, o iko cakacaka tiko na Fiji Pine se na tei mahogany. Ia na tabacakacaka ni veikau se na Ministry of Forestry e qarava tiko na levu na veika, e vaka na levu na ka keitou veiqaravi kina. Taumada e vitu tiko na taba ni veiqaravi e veiqaravi tiko kina na tabacakacaka ni veikau, e. Dua na kena soli tiko na laiseni me ra vakalaisenitaki kina na o ira ra tiko na nodra veikau me musu, dodonu me vakalaiseni. Kena ikarua tiko na ratou na veiqaravi tiko na kena dikevi na noda veikau, na mate eso kei na veika tale eso na vuku ni kena vakau tiko na kau. Solia tale tiko ga na laiseni ni export, e. Kena ikatolu, ratou tiko na taba ni bucibucini na vuku tale ga ni veiqaravi ira lewe ni vanua na kena soli tiko na tei ni kau, teivaki na vanua eso, talasiga, se na vanua e tamusuki oti, teivaki tale, na extension beka. Kena ikatolu, na ka ni mape, mapping, e. Ratou tiko i Colo-i-Suva, kevaka o vinakata mo kila na levu ni kau, na kena value, e, kena cakacakataki vakailavo, lako vei iratou na MSD, eratou na veivuke kina tiko i Colo-i-Suva, vakatale kina mai Nasinu, au kila i Naikaciwa beka, tiko kina o ratou na tabana ni veivuke na kena caka vuli na vuku ni varovaro se na portable sawmilling, kena vuli ceuceu. Tiko i kea mai liu tiko kina na vanua eratou ko sa cavuta oti. Ko eratou solia tiko na laiseni ni export, kena dikevi tale ga na kaukauwa ni kau, e, durability ni kau, kau varo, ko lako i wai, lako vei iratou ena vuku ni veivakasala eso ni vinakata mo ni vakasalataki kina. O yau veiqaravi tiko na kena soli tiko na laiseni, au cakacaka mai Lautoka. Kevaka e dua na ivakasala au na solia vei keda na kawa iTaukei, vakasisila vei keda na kawa iTaukei, na kena maroroi ga na noda iyaubula. Baleta qori na ka e solia vei keda na Kalou. Tiko qo Australia, na qele sa sega ni tu na kena kaukauwa vei ira na taukei ni qele, o ira na avo, e. Tara kece tu na matanitu, sa sega na kaukauwa vei ira kevaka ra vinakata me ra cakava e dua na veivakatorocaketaki. Nodra dela ni qele sa sega vei ira na kena kaukauwa. Vaka, me vaka tautauvatataki vei keda na kawa iTaukei, e. Se tu vei keda, au kila ni rauta beka ni sivia na 80% na qele i Viti e tiko vei keda, volai tiko vei keda na kawa iTaukei. Koya meda maroroya, kevaka e tamusuki na noda veikau, teivaki tale. Baleta e levu na ka e solia vei keda na veikau, e. Matai mada ga, e vakatakilakilataki kina o keda. Ni cavuta e dua na gone, o yau na gone Nabobuco, o yau na noqu kau na bitu, noqu manumanu na beka, tiko na ika, na vanua, na veika taucoko ya e vakilai tani kina au, e vakasulumi au kina na Kalou. Kevaka sa soli kece na noda veikau me tamusuki, Au kila qai dua na gauna mai liu qo, 10 beka na yabaki se 20 na yabaki mai liu, na luveda qai cavuta yani na nomu kau na vesi se na dakuo beka, sa tu ga na mahogany, tiko qo na African tulip, ko sa dewa wavoki tiko na noda vanua eso. Kena ibalebale me maroroi, teivaki tale. Lako tiko qo na porokaramu, au kila, vakabauta, au sega sara ni baleta ni sa lako mai vuli. Au kila na noda liuliu ni matanitu e sa cavuta o koya ni teivaki beka e 3 milioni na kau ena loma ni 15 na yabaki. Koya ratou cakava tiko qo na tabacakacaka ni veikau, veivuke tale tiko ga mai kina e vica na NGOs, me teivaki tale na noda veikau. Baleta tiko na kena veiveisau ni draki ko lako tiko mai qo, climate change, e tubu tiko mai na wai. Ratou sa tokitaki tiko ratou na jukani, na wekadatou ratou uasivi ratou mai Lau, kila sara ni ratou na sa na luvu, e. Na bibi ni veikau mai na veika tale eso, au kila ra da kila kece tu, e. Ya mada ga na noqu vakasala vei keda. Eda maroroya na veikau, noda iyau bula. Vata kei na qele, maroroi tale ga kina na qele. Ni tei tiko na. Naka Apisai, vei ira na lewe na noda, au kila ni e levu na kau era bula ga ena so na vanua. Au kila me vaka beka na yasi, e tiko ga na vanua era bula kina. Ka levu vei ira na wekada era tea tiko na kau oqo, na vakanananu ni kau oqo vaka na yasi, e, ni na levu na kena isau beka se na kena value ni oti 20 na yabaki. Tiko tale beka na so tale na veimataqali kau, se na itei, ko sa ra rogo vakaitu na noda vanua. O kaya ni o keda na iTaukei, da na ka levu keda na ilavo, e, na kena sagai me musu ga na kau. Baleta ga na cava? Ko ra na rawa ni veva ga na ilavo, e, na kena sagai na kena vakacokotaki na bula vakaitikotiko, e. Na cava mada na vakasala ke dua na kau o nanuma me teivaki ka rawa ni vurevure ni lavo se long term income generation project beka, se dua na kau me tei, e, ena rawa ni vakavure ilavo ena loma ni vica na yabaki sa tu e matada, me vaka beka na kena dau vakatorocaketaki na koronivuli, se vakatorocaketaki na valenilotu. Ka ni ira kece oqo na mataqali tikotiko vaqo, ena tiko na gauna ena gadrevi kina me ra vakacokotaki, se me ra repair-taki, se renovation na kena cavuti vakavavalagi, vakaperitania, e. Na cava beka so na kau, kila ni kau tale ni levu beka na vaka na paini. Era tubu tu mai gau, ka dredre na kena dau lai harvest-taki. Tarai tiko mai Kadavu ni na paini ko a tarai ira vakalailai na cagi ko sa qai oti ga oqo, sa musu tu kina na kena vaini. E cava e so na kau ni nanuma ena veiyasai Viti cava ko sa butaleva, ena rawa ni yaga vei ira me ra tea, me rawa ni vurevure ni lavo vei ira ena veigauna sa tu mai dakuda. Vinaka, au kila ni matai na vuku ni lavo, kena rawati ni lavo, au kila ni sa cavuta rawa tiko na yasi. Ko e dua ga na kau keitou se promotaka tiko vakalevu na tabacakacaka ni veikau ena vuku ni kena rawati na ilavo. Matai baleta ni loma ni 15 ga kei na 20 na yabaki ena rawa kina na ilavo, kevaka e musu rawa kina na ilavo levu, e. Se bera mada ga ni na 20 na yabaki kei na 15 na yabaki kei na 20 na yabaki, o rawa ni rawata tiko na ilavo ena vuku ni kena, ni vica ga na yabaki, o kila mai na tolu beka na yabaki se kei na lima na yabaki vakatau na qele, sa na tekivu se na yasi, o sorea na lutu, sa rawa ni bucibucini, o volitaka tale tiko ga na luve ni yasi, e. Sa tekivu rawa ilavo tiko mai na matai ni lima na yabaki mada ga yaco kei na 15 na yabaki me lai musu kina, se 20. Ya na ilavo totolo duadua. Na paini tale ga, io koya, kevaka cavuta tiko qori, kevaka me teivaka e dua na, kevaka me caka e dua na project ena kena vuku ni vaka mada ga na veivakavaletaki, e. O kila na vaini duadua ga na paini sa tei tiko mai vica na yabaki mai Viti. O sivi e yasayasa vaka-Ra, tiko tale ga mai Vanua Levu. O ratou na mataqali na wekaqu mai Gau, o ratou naita mai Kadavu, o ratou tau mai Lau, o ratou teivaka tale tiko na paini baleta ni rawa ni 15 kei na 20 na yabaki va qaravi vakavinaka. E rawa ni tamusuki, veivuke na ilavo vakatale kina na veivakavaletaki. Tiko tale ga na mahogany, koya e tei tiko ena colo mai na vanua au vasu kina, mai Nadarivatu, o ratou mataqali mai Tailevu, baleta na draki, vanua e suasua toka, tau tiko kina vakalevu na uca, o ratou na naita, na wekaqu mai Galoa, mai Serua, o ratou teivaka tiko na mahogany. Io, na mahogany, e vica toka na yabaki, 25, 30 na yabaki, so lai 40 sara na yabaki, na qai matua, tamusuki, rawa kina ilavo, rawa tale tiko ga kina na veivakavaletaki. Io, na ka bibi ga, au kila ni o cavuta tiko, turaga qasenivuli, na Na kau, da sa raica ga na kau, sa tu sara ga na saini ni ilavo. Na loko ni matada, me vaka o dua na ad ko a lako tiko mai dua na gauna ya mai noda vanua, e. Da raica ga vaqo na kau, na yasi, da raica vaqo na mahogany, se na kau mada ga vakaitaukei, e, na vesi, na dakua. Da sa kila qo na ilavo. Io, e rawa, e dau lekaleka na noda rai, e, vakauasivi vei keda na kawa iTaukei, vei ira na tabaqase, koya ko sa vinakati tiko kina me vakaveisautaki na noda rai. Meda maroroya na noda veikau ni tamusuki tale ga me teivaki tale. Ia oqo sa lako tale tiko ga mai oqo, vaka me rau sa mai veicoqacoqa tiko oqo na tabacakacaka ni teitei vata kei na tabacakacaka ni veikau, e. Me sa clear-taki ga ni na vakadavori ga ni na veivaini, na loga ni veikau bula, me sa caka yani kina na tei yaqona, caka yani kina na teitei tale so bata ni lavo totolo, e. Ia da guilecava tale tiko dua na yasana na kena maroroi tiko na qele mada ga ko caka tiko na teitei, e. Koya e vinakati me levu na gauna keitou sa lako vata tiko na tabacakacaka ni veikau, tabacakacaka ni teitei. Kena vinakati tiko me maroroi tale tiko ga na veikau, e, se caka tale tiko ga so na nodratou project na agriculture, vakatale kina na forestry, ko na agroforestry, e. Lako na teitei, lako tale tiko ga na teitei na vuku ni na kakana draudrau, na yaqona, tavioka, lako tale tiko ga na teikau. Me curu maliwa tiko, baleta e bibi tale tiko ga na kau, na vuku ni kena maroroi tiko na qele, na vakayacori tiko kina na teitei, e. Na ka Visai, au nomu cavuti tiko qori, au vakasamataka sara. Au veiqaravi voli mai Taveuni na vica na yabaki sa oti. Ni dau vuka yani na waqavuka, e. Dau vuka yani na waqavuka, ni da kila o Taveuni e vanua bulabula. Ni da vuka yani na waqavuka, eda raica sara tu ga na darama ni veikau, me vaka au tukuna tiko qori, na kena sa teivaki tiko na yaqona, na dalo, e. Mai Taveuni da sa raica sara tu ga na kena sa musu tiko na kau. Au vakabauta ni o yau dua tale ga au a bau lai sarava na kena dau tei na yaqona, e. Dau teivaki na yaqona na ruku ni veimocemoce. Ni sa gauna sa bula cake mai kina na yaqona, sa ra qai dau tukuni tu me dau rigitaki, e. Me dau varawavoki, so e vakamate na vunikau lelevu oqo, me rawa ni qai bula cake mai na yaqona. Io, na gauna e bula cake mai kina na yaqona, o koya vaka me vakararavi toka vua na ruguata, se na rugurugua, kei na kudukudua ni matamata e solia tiko na vunikau levu oya. Taura mada na mocemoce. Au gadreva wale ga se cava na nomu vakasala. O iko ni dua, e, na nomu bula, kei na nomu vuli, nomu sa mai saga mo tara cake na nomu vuli, na nomu saga tiko ga o iko na kena vakacokotaki na noda veikau. Ia oqo, sa rai tiko qo, me vaka ni tukuna tiko, sa rau vaka me rau mai veicoqacoqa tiko, e, e rua na philosophy ni kena qaravi na bula ni tamata, vakabibi na family. Na kena vakamatei e dua na vu ni mocemoce, se rua, se tolu, se va, se lima, se ono, se 10 sara na kau, me rawa ni bula kina e dua na vu ni yaqona, ka kauta tale ga mai na ilavo. Na cava nomu vakasala, se gaunisala cava beka e rawa, se alternative cava, se option cava e tiko vei kemudou na tabana ni veikau, me rawa kina vei ira na dau ni teitei me ra marautaka na nodra itei na yaqona, ka kakua ni ra vakacacana kina na veitei tale eso, vaka na vunikau lelevu oqo, vaka na mocemoce. Ni vu ni mocemoce mada ga, au kila ya e dua tale ulutaga. Baleta na ilavo levu tale ga e rawata na mocemoce. Cava beka na nomuni vakasala, Visai? Io, noqu na vakasala, okay, au na taura mada ga na ka keitou dau cakava tiko na tabacakacaka ni veikau, e? Io. Na ka keitou dau cakava tiko, au sa cavuta rawa na kena na cakacaka tiko ga ni veivakararamataki, na veikorokoro, na caka kina na vuli. Na vakararamataki, baleta ira ga na lewe ni vanua. Ka sa vakararamataki me ra kila na dina ni kena maroroi na qele, teivaki tiko na kau, vakatale kina na teitei, me rawa kina na bula. Keitou dau veivakararamataki kina, ni o ratou ga era cakava tiko, e, na ka kila vakavuli. Keitou veivakararamataki kina, io, e bibi tale tiko ga na nodra kila o ira na lewe ni vanua, o ira na noda qase, na kila tu mai vei ira ko ra sa dau vakayacora tiko mai. Ya ga na ka keitou cakava tiko. Lako vata tiko na vula, keitou lako vata tiko iratou tabacakacaka ni teitei ena vuku ni veivakararamataki. Lako tale tiko ga mai na nodratou project o ratou na land use, na kena teivaki eso na mataqali kau me maroroi kina na qele, kakua ni sisi. Tiko tale ga, sa keitou lako yani neitou vakasala keitou vakavuli. Io. Au dina ga ni sa qai lekaleka na noqu cakacaka se gone sara. Noqu rai mada ga baleta niu dau tokona vakalevu na vakasama kei na vakanananu ni maroroi ni yaubula. Au cavuta rawa tiko me veicoqacoqa tiko o rau na rua oqo, tabacakacaka ni veikau vata kei na tabacakacaka ni teitei, se na bula ni noda raica na vakailavo, kana, vata kei na kena maroroi na yaubula, e. Keda rai lekaleka tiko ga na o yau, noqu vakasama mada ga o yau, noqu personal opinion. Au vakabauta oqo dua na veisau se dua na ka me raica na matanitu ena vuku ni kena caka eso na project, e. caka so na project me fund-taki sara ga kina na tamata. Baleta na gauna oqo, dina ga ni tukuni tu na ilavo e sega ni dua na ka, e sega ni kauta mai na marau se cava, e. Ia, na gauna da bula tiko kina oqo, na ilavo e dua na ka levu. Ni soli na ilavo sa qai makutu na tamata me mai teitei, e. Na noda veikorokoro mada ga oqo vakaviti, qai cavuti me da solesolevaki. Ena levu sara na tamata e tukuni me mai caka na cakacaka ni saumi. E lai wale, era lako mai, baleta ni caka wale ga na solesolevaki. Au vakabauta me dua sara ga na project levu me solia se biu vakatikitiki na kena ilavo, me vakayacori se me saumi mada ga kina o ira na taukei ni yaubula se o ira na dau ni teitei, e, me ra maroroya na veikau ya. Baleta ni cavuta tiko, it has value, e, na sega wale ga ni bula vakailavo. Na bula, noda bula na taukei, me ra kila, e, me ra vulica tiko na bibi, baleta sa levu tale na ka da sa vulica, da sa mai vakasabusabutaka kina na yaubula. Ka dodonu me maroroi. Kena katolu, bawa. Kena katolu, vei au, noqu sa qai mai tosoga oqo noqu vuli. O yau mada ga, noqu rawa o yau, o yau sara ga meu liutaka na, meu cakava e dua na veisau. Meu cavuta baleta o yau, au tei yaqona tiko mai noqu koro. Na vakasama dou cavuta tiko vei noqu qase, me vaka ni o koya tale ga e sa dau lako tiko na vuli ni yaubula, me caka mada ga vei keitou na vakavitacini, keitou na, o ratou na karuaqu, me keitou kila na bibi ni maroroi tiko na veikau. Mada oqo, na qai vuka koya cavuta tiko turaga qasenivuli qori, na qai vuka na waqavuka i cake, da sa raica sa talaqa ga mai na veiulunivanua. Baleta ni sa caka tiko na teitei, me lako tiko, tubu tiko na sau ni yaqona. Ke bale, matanitu tale ga me raica tiko dua tale na yasana, e. Uasivi vei keitou na tabacakacaka ni veikau, keitou raica tale ga, na ka au vinakata mada ga o yau meu lesu, meu saga mada ga me dua na gaunisala me keitou promote-taka kina vakailavo na ka keitou vunautaka tiko, e. Dina ga ni sa saumi tiko na lewe ni vanua, ia, se levu na ka me vakayacori, me rawa kina ni vakavotukana kina na ka keitou vunautaka tiko. O yau mada ga au tukuna tiko, o yau sa vinakata meu lako oqo, meu lai tekivutaka e dua na project, meu vakaraitaka vei iratou na taciqu, o ratou na tuakaqu, o ratou na karuaqu mai noqu koro. Ka oqo me keitou vakayacora, e. Teivaki na kau, solia na bulabula lesu tale ki na qele, bulabula ki na yaqona, marau taucoko na yasana taucoko, ni bula taucoko. Koya na ka, noqu vakasama mada ga, noqu vakasama. Na ka Apisai, au kila ni totoka na nomuni vakadeuca mai na dua na vakadeuca toka na ulutaga. Baleta ni qo e dua na ka dina e yaco tiko mai Viti, na kena sa musu vakayauyau tiko na kau, e. Ni cavuti tiko qori na sau ni yaqona. Dua sara ga na vuna qori na sau ni yaqona, na kena sa toso cake, musu na kau, sa teivaki vakalevu tiko na yaqona. Au vakabauta se rawa wale ga ni veivakararamataki wale ga e dua na vunikau. E dua na vunikau. Taura mada e dua na vu ni mocemoce. E vica na yabaki na kena tubu e dua na vu ni mocemoce me yaco na dua na kena ni matua tu vaka ko ra vu ni mocemoce levu. Na dau raica ni dau bula, era bula tu ya mai Lautoka, era bula tu ya mai Ba. E taura e vica na yabaki na kau, e dua na vunikau, tabu sa vunikau mada ga, dua na vunikau sa rawa. Average. How long does it take for them to mature and grow to a certain age? Ia, na average, mai na 30 ki na 40 na yabaki. Na qai vakadodonutaki kevaka au cala, mada ga na noqu rai, mocemoce. Na kau vakaviti, o koya e balavu sara. 40, 50 na yabaki, mai taura me dua wale ga na vunikau. Koya da mateca tiko, na kauta mai vei keda na udolu, e taura tiko 40, 50, 60 sara na yabaki me matua kina. Me taura ni o musuka e dua ga na vunikau oqori, o qai teivaka tale tiko, o waraka tale tiko, e. Koya na tamata sa vakatotolotaka tiko me lakova so na kau se so na ka e rawata vakatotolo mai na ilavo. E baleti keda ga na gauna oqo, e. A sega ni rai sara tiko i liu. Io, na sauma ga vakalakalaka na taro ni cavuta tiko mai qori. Taura 35 na yabaki, 40 na yabaki. E dua tani tale na yasi ko cavuta tiko. Ka ga ko na kau ko ra musu tiko na pai, na mocemoce se na mahogany. Na ka Apisai, totoka na italanoa na vuku ni kau, na vuku ni teivaki ni kau. Kevaka e, au kila ni keda tu e tiko mai Viti, tiko qo vei keda mai Viti na tabana ni forestry, da na lai vakataro kina qo e dua vei ira na dua ka solia tu na nona bula, nona gauna, kei na nona bula ni matavuvale me mai vulica na veika me baleta na noda itei kei na kau era teivaki na noda vanua. Vinaka vakalevu Apisai. Au kila ni kedaru mai vuli tiko qo vei ira na wekada na iTaukei era tiko mai Viti, ka ra nanuma beka ni qo e dua na privilege se, oi, kedaru beka daru sa rawata tu mai na, daru mai rawata tu na vuli oqo ena vuku ni so beka na tamata beka daru kila se Sa ra nanuma beka ni dredre na kena cabeti na ulunivanua oqo. Cava beka dua na nomuni vosa ni vakasala vei ira na luveda, o ira tu ena veikorokoro, vakabibi tiko vei ira na tacidaru na kawa iTaukei, ka rawa ni o bolei ira, vakabibi eso ka ra sa nanuma tiko me ra sa na biuta na vuli. So sa ra nanuma beka me sa ra lako na koro me ra lai teitei, ka sa ra na lai cau tale ga kei na kena musulaki tiko na itei, na kau ka da saga tiko me bula tiko oqo, e. Cava beka dua na nomu vakasala vei ira na tiko mai na koro, vei ira na vuli tiko na secondary school, so beka na primary era rogoca tiko mai na veitalanoa oqo? Cava nomu vakasala vei ira me ra na uqeti ira tiko ni na vanua sa yacova oqo iko na vuli kei na vanua daru sa yacova tiko mai oqo, e sega ni dredre? Apisai, rawa ni kerea ga na nomuni nanuma ena tiki ena taro ya. Vinaka. Matai ga ni vakasala vei kemuni na gone vuli, vuli tiko ena primary school, tiko tale ga na vuli torocake na secondary school, vaka tale kina vei kemuni na tiko na tertiary, ni navunavu tiko mo ni lako mai vavalagi na kena vuli, kemuni tosoi na vuli, vaka tale kina vei kemuni na tiko na primary school, e kemuni na tiko na secondary school, ni navunavu tiko mo ni vuli torocake. Au vakasala ga vei kemuni, vuli sara vakaukauwa, ya na matai ni ka, qarava na Kalou, vosota, qarava sara vakavinaka na Kalou, masu vakalevu. Kena ikarua oqo au wasea mada ga vei kemuni na noqu secret o yau kevaka au cavuta. Au sega sara ni vuli, au sega sara ni ulu vinaka. Au toka ga ni na ikatini, lai toka na 15. Au vuli ga mai cake, mai Nadarivatu Fijian School, toka yani Nadarivatu High School. Sa qai lai vakaoti vuli e Central College Lautoka, lima, ono, vitu. Na noqu secret o yau, matai ga na Kalou. Kena ikarua, na ka bibi tale ga, na nomu Kalou e dela ni vuravura oqo, vakarorogo. O yau ni cavuti mai dua na ka mai vale, au vakarogoca, au na sega ni lai qito, se au sega ni lai keba, caka na keba ni lotu ena vuku ni Swiss. Sa na daro kece meu lako tale na koro ena vuku ni nodrau kaci mai o rau na noqu itubutubu, o rau na qase. Ya na ka rua na ka bibi. Kena ikatolu, kevaka o sa cakacaka, se o tiko ena tertiary, sa mai cakacaka, vakataki au, lako ena Forestry Training Centre, mai cakacaka na yalodina, na yalodina nomu cakacaka. Ka lalai, tekivu na cakacaka, vakacakacaka mada ga vakamatanitu, na levu na ka o na vulica. Levu era tiko i liu vei keda, e so ra vinaka, so ra ca, vosota kevaka au cavuta, e so ra involve sara tu ga na corruption. Na ka kece au sa raica kece o yau, au vulica mai kina. Na vanua digitaka nomu lalawa, e na vukei iko vakacakacaka, e yalodina tale ga. Solia tale ga nomu bula ena vuku ni nomu veiqaravi. Ena kacivi iko na Kalou ena vanua cava ga, kevaka o iko nasi se o qasenivuli, na yalodina. Ya beka ga na secret au rawa ni cavuta. Baleta ni e sega ni tukuna tu noqu tubutubu mai vuli. Baleta ga na noqu yalodina, au kila na Kalou sa raica tiko ya. Ni na rai ni yaga tale kei na noqu mateca tu meu veiqaravi vei keda na kawa iTaukei. Au sega ni tukuna oqo niu vakaduiduitaki ira na veikawa tamata tale eso tiko i Viti. Au vinakata meu solia lesu tale dua na ka vei ira na kawa iTaukei. O ratou mai na koro, au kila ni keirau oqo sega wale ni sevu. Sa levu na neirau vuvale era sa lako mai vuli i tai, lesu tale yani, ena vuku ni kena vukei tiko ga meda solia tale na veika eda tuberi mai kina vei ira na noda, o ira na momo, na nei, ta kei na, vata kei na matanitu. Baleta o Viti e rawa ni vakataki Ositerelia tale ga. Io, o iko sara ga na kena tamata, o yau na kena tamata. Levu sara ga sa tu qo, levu na opportunity ke na cakacaka, au rawa ni tu. Ia na yaloqu sa mateca tu ga meu lesu tale yani. Baleta au vinakata meu solia tale na noqu veivuke, na noqu kila kei na noqu veivuke vei ira na kawa iTaukei, vei ira tale ga era sa mai wili tu me ra kai Viti, era sa tiko mai qo e noda, ira na wekadatou na vasu, kai valagi ko era sa mai wilika tu ni ra kai Viti tale ga, ra Fijian. Baleta na vanua vinaka o Viti, vukea lesu tale na kena develop taki o Viti me vakataki Australia, Amerika, e rawa. O iko kei au na kena tamata. Apisai, kena iotioti ga oqo. Ravuti vuravura tiko qo na COVID-19, sogosogo tu na kena border. Kila ni da sarava tu ga na news, da rawa ni rogoca tu ga ni vola itukutukutaki. Au vakabauta ni o iko e dua ka o sotava tale tu ga na dredre oqo, me vaka ni o tiko e dua na vanua tani, sogo tu na border, rau tiko ya nomu veitinani. Rawa ni so tale beka ga ra sotava tiko na veika o ni sotava tiko, au kila ni au na sega ni rawa niu cavuta. E se vakaivei tu na kena na ka eda lako curuma ena veisiga, e, o kila ni na veiqiriti na ka vaka. Cava beka dua na ni tere ni talanoataka mada ga na dredre o iko lako curuma, me vaka e dua na gonevuli, ena dua na vula, tu ena dua na vanua tani, ka qai sotava tiko na leqa oqo, na kena sogo tiko na boda, na leqa ni veitosoyaki, ni sucu lailai tiko o rau na veitinani mai vale, o Ripa tale ga nomuni gone yalewa, o tinai o Ripa. Ka vakina ratou na qase, me vaka ni tukuna tiko, rau rogoca tiko na nomuni vakamacala, ni kemuni ni sema voleka sara tiko i nomuni matavuvale. Ni rawa ni wasea wale ga na dredre ni lako curuma, kei na so na veika o iko vakayagataka, se so na vanua iko lakova, e vukei iko mo rawa ni o cope taka, mo rawa ni o cope kina, e? Nomu coping mechanisms, me rawa ni vukei iko mo lako curuma tiko kina na gauna dredre oqo. Vinaka, io. E dua tiko ga na watiqu, e. Marama ni Saueke, Gau. Rua tiko noqu gone yalewa, tou yabaki 2. Tou sa qai vula tolu ga na macawa sa qai vanadakui ga qo. Sega ni rawarawa na tu veiyawaki. Ko na sere ko lagata o Jale Mareu, e. Tu veiyawaki e rui dredre. Sega ni ka rawarawa dina. Au calata ruarua tu qo na nodrau sucu rau noqu gone yalewa. Matai o Ripa yabaki 2. Voleka ni yabaki 3 tiko qo. Au tu mai Japani sucu kina. Au lako ga ni a vula tolu toka koya, dua ga na vula vata kei rau noqu veitinani, sa vuka tale mai noqu mai vuli, 2018 i Australia. Oti ya, au a sa yalataka tu vei na marama na watiqu ni na sega ni calata na karua ni rau gone yalewa. Ratou sa lai sucu tale, rau gole mai, mai dua na yabaki ke, lesu tale i Viti. Au tukuna, rau lesu tale i Viti, au na lako yani, au na donumaka na karua ni nodaru gone yalewa. Au qai calata baleta na COVID-19, sega ni rawa ni da cakava kina dua na ka, baleta ni sa tu ga na ituvatuva ni Kalou, au rawa ni cavuta e unfair, mosimosi, matai ni ka, na Kalou, e, na masu. Ya na ka au dau cakava, kevaka au sa nanumi rau kina na noqu, ratou kina na noqu veitinani, se au vakanananu i Viti, au gone duadua mai neitou, voleka vei marama na tinaqu. Marau vakalevu ni tiko na bula ni masu, ko na talevoni ko on tu ga 24/7, qai tiko tale ga na technology na gauna oqo, e. Veiqiriti, au rawa ni raica tiko na marama na watiqu ena vuku ni FaceTime, na WhatsApp, na Messenger, au vosa kina vei rau noqu gone yalewa, au vakavinavinaka kina vua na Kalou. Kena katolu beka ni ka au rawa ni cavuta, au vakaogai au tu e levu na ka, e. Au sega ni tamata au tiko meu dau tu ga i vale. Au dau na taleitaka na veimaliwai, e. Very social person. Au qito tiko. Baleta na gauna au qito kina, au guilecava taucoko kina na ka taucoko, na vuli. Sega ni rawarawa na nomu, na vuli torocake. Ya na ka au cakava. Dau lako lai qito, lesu mai na qito, keimami lako na pub. Gunu ira na gunu, keimami gunu tale ga, gunu bia tale ga, ginger beer, o keimami na gacagaca boqo. Ya na ka au cakava tu meu vakaogai au tu kina, e. Oti ya, na lotu tale ga, au lako tiko lai lotu, dua na valenilotu lailai, au qiriqiri tiko kina, au lagasere tiko kina. Ya na veika au vakavinavinakataka na Kalou ni solia vei au e dua na draki ni bula meu rawarawa kina noqu veitalanoa. O rawa ni biuti au i India se Japani, au na bula kina baleta ni rawarawa na noqu dau veitalanoa vata kei ira na lewe ni vanua. Dina ga ni tu na barrier ni veitalanoa, na veivosaki se na communication barriers. Io, ena rawarawa ga, dua ga na ka ena spark mai me rawa kina na veitalanoa. Dua tale ga na turaga tiko qo e dau vakaogai au vakalevu, e. Vakaogai. Vakaogai au vakalevu ena vuku ni lako mai tiko na veiwekani. Tiko o ratou na Fijian community ena tauni au tiko kina. Caka tu na gunu yaqona, dau lai dabe na sigidrigi. Na veika taucoko au, e vakavuna tu na noqu, meu kakua ni vakasamataka kina levu na ka ena vuku ni osooso vakavuli se vei iratou mai vale. Vakatale kina na vakaukauwa yago, lako mai vaqo, au kila ni ya na veika au dau vakayacora. Au vinakata tale ga meu vakasamataki kemuni na tiko tani mai, uasivi kemuni na wekada veiqaravi tiko ena vuku ni peacekeeping, e, mai na vanua ni tiko mai kina, na ovisa se o cakacaka se o qito tiko, tiko tani mai Viti. Kevaka o sa mani sotava so na dredre, au kerei kemuni mo ni wasea vei koya na wekamu e voleka vei iko, o kila ni maroroya na talanoa, tiko tale ga eso na vanua, o kila ni dau me tu vaqo, dau dredre vei keda na wasea ena vuku ni noda itovo, ni o tagane, kila o iko tamata kaukaua, sega ni rawa ni o wasea ena vakaraitaka ni o iko tamata malumalumu, sega. Au via vadruka, au vakalasuya na vakasama qori e tu vei keda. Wasea na nomu leqa, tiko ni tiko na Kalou, au dau cavuta, au masu veisiga, au kila na bibi ni maroroya na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Ia, e tiko tale ga na tamata e bless-taki iko na Kalou, o wasea kina. No man is an island. Koya au dau wasea, kevaka tiko noqu friend, me rau veiwasei. So mada ga so rau sega ni dau veitalanoa vakalevu. Ia o kila ni Kalou e bless-taki iko na tamata qori mo dau wasea kina na nomu leqa iko sotava. Baleta ni dua na ka levu na vakasama, e. O sa leqa kina koya, au rawa ni lako ga mai ke, au lako na savu qo. Se o kunati au, e. Baleta niu sega ni wasea na noqu leqa, e. Na Kalou e tiko, io, na Kalou tale ga e bless-taki keda, au sa cavuta rawa tiko. Era na noda friends, o ira na dua beka na wekamu, nomu momo se iko kila ni maroroya na tuberi iko, talatala ena tuberi iko, ni vakasalataki ena vuku ni dredre iko sotava tiko, na wasea vei ira na vale.